Walaupun bak geutanyoe han tateumé, han tateumé lagak ngon hana lagak. Ya, tapi meunan göt bahasa meunan. Ya, setelah dihimpunkan dalam satu hukum, dalam satu makna, kemudian kan dipisahkan ataupun dinyatakan jihad-jihad masuk secara terpisah-pisah. Dan bandengan nyang paleng mudah, seandainya nyoe tagambarkan lagée saboh jalan, kan na? Jadi, jalan jak jih beda-beda. Muwét, wét, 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 wét. Jiho, jiho ipat saboh bak terminal bulat jiho. Rupanya mandum-mandum keunong meusapat. Nyan meunyoe berbentuk saboh gambaran kan meuri göt nyan. Cuman, ata inoe kon bentuk gambaran, tapi makna bak-bak teupeugah. Maka bagi orang-orang yang betul-betul memahami, iteumé göt nyan. Iteumé lagak jih. Nyang geukheun jamak dan tafrik. Kiban contoh, seuumpama maka bermula wajah engkau itu sama seperti api pada bercahayanya api. Dan bermula hatiku itu sama seperti api juga, fi harriha, dari segi panasnya api. Nah, jadi wajah gata lagée apui meucahaya. Nah, meucahaya. Lé nyan até lôn lagée apui cit, tapi rasa goe su-uem marat lileng. Sang-sang su-uem até lôn ju dah. Nyan. Maka dua boh cit inan teuh, wajah saboh, até saboh, ipeusapat lam saboh makna teuh bak ipeusapat deungon apui. Kemudian inyatakan jihad masuknya. Tapi jihad itu berbeda-beda. Nyang saboh dari segi cahaya, nyang saboh dari segi panasnya. Nyan, nyan geukheun al-jam'u ma'at tafriqi. Al-khamisu al-jam'u ma'at taqsimi. Mengumpulkan bersama membagikan. Taqsim nyoe kon ipeugah saboh-saboh rinci lagée likot idéh. Ya, ipeugah bahagian ditafsirkan secara terperinci. Wa huwa, dianya itu, jam'u muta'addidin tahta hukmin, tsumma taqsimuhu awil aksu. Mengumpulkan beberapa yang berbilang-bilang di bawah satu hukum, kemudian membagi-bagikannya hukum. Nah, membagi-bagikannya hukum. Hukum nyan geubagi-bagi, geubagi-bagi secara terperinci, taqsim. Atau sebaliknya, artinya geupeusapat. Ya, kiban, kiban. Geupubagi-bagi hukum, oh, kiban. Geupeusapat beberapa yang berbeda-beda dalam satu hukum. Ya, kiban. Geupeusapat, geutaksim. Kiban, kiban. Berarti geutaksim beberapa yang berbeda bilang, kemudian geupeusapat lam saboh hukum. Nyan geukheun seubalik. Kiban contoh, seumpama hatta aqama ala arbadi khursanah, ha, na khursanata, ha, kharsanata. Nah. Tasqa bihi, Tasyqa bihir Rumu wa Sulbanu wal Biya'u. Lisabbi ma nakahu, nukihu apa nakahu? Nakahu wa qatli ma waladu, ulidu, waladu, waladu, wan nahbi, nahbi, wan nahbi ma jama'u, wan nari ma zara'u. Nah. Sehingga menguasai ianya seseorang di atas arbadi, arbadi, yaitu ma haulal Madinah, bumi-bumi di sekitar kota, nyang geukheun arbadi. Bumi ataupun tempat di seputaran kota geukheun arbad. Sehingga menguasai ianya seseorang di atas wilayah-wilayah di pinggir kota Khurasan. Nah, Kharsyanah nyoe saboh balad daripada balad-balad kota Rum. Nah, di Khurasan. Tasyqa bihil Rum. Binasa ataupun celaka. Celaka dengannya seseorang tadi oleh kota Rum dan padang, dan salib-salib dan gereja-gereja. Lisabbi, karena menahan. Nah, jadi iboh alif lam, iboh alif lam di amai. Nah, jadi karena menahan ia lelaki akan ma, akan barang yang menikahi oleh mereka, mereka penduduk Rum. Dan karena membunuh akan ma. Ha, perhatikan baik-baik, perhatikan baik-baik. Ha, nyang pane maf'ul nyan, maf'ul dari tapeumeuamai masdar. Iboh, ha, na alif lam, imeuamai. Karena memungkinkan tapeuduek an bersama fi'il. Ya, jadi karena bahwa membunuh ia si lelaki akan ma, akan barang yang melahirkan oleh mereka penduduk Rum. Wan nahbi, dan karena merampas akan ma yang mengumpulkan oleh mereka penduduk Rum. Wan nari, nyan nari nyan kon makna jih apui, tapi membakar. Nah, berarti sebut, apa namanya, nah, nah. Nah, apui nyan peue takheun? Di sebab, ha? Alat, ha? Sebab. Ha? Kiban? Kiban? Peue? Ilat. Alat. Nah, sebab tu membakar, ha? Membakar sebab. Berarti, ha, terjadi kebakaran musabab. Apui alat. Kan, meunyoe ujeuen, boleh. Diri ujeuen sebab musabab. Sebab. Ha. Berarti meunyoe sebab, sebab adiyah, ha. Berarti meunyoe sebab, berarti sebut sebab iradah musabab hangus. Benar? Dan karena dihanguskan ma ataupun terhangus barang, ha, membakar barang yang, ha, zara'u, yang bercocok tanamlah mereka penduduk Rum. Nyan, ci kalon. Geupeusapat padum-padum boh peukara di bawah satu huköm. Artinya geupeusapat bak saboh huköm. Kemudian geubagi-bagikan huköm nyan secara terperinci. Nyan. Cit bak contoh. Sehingga bahwa menguasai ianya si agam di atas tempat-tempat di sekitar kota Khurasan. Nyan. Dikuasai, dimat jih. Maka di saat ka dikuasai nyan, tasyqa bihir Rum, binasa, hanco. Nyan, celakalah dengannya si agam itu kota Rum. Nyan inan. Jadi lam kota Rum, berarti padang-padang peue dikeue nyan, salib-salib, gereja-gereja, ureuëng-ureuëng hanco mandum. Nyan ban geukheun tasyqa bihir Rum. Karena lam Rum nyan na ureuëng, na tempat-tempat ataupun sesuatu-sesuatu nyang na dalam Rum, yaitu gereja-gereja, pasar-pasar, mandum hanco. Nyan. Jadi, keu nyoe ilée nyan, peue dikeue nyan berbilang-bilang dalam nyan. Dalam, peue dikeue bunoe hukum tasyqa. Keu nyan kan? Berbilang-bilang inan. Ha. Takheun ju inan dan heboh lé apa nyang ka lahé peugah. Nyan, Rum, salib dan peue dikeue gereja-gereja. Bahkan meunyoe ta-eu dalam, peue dikeue dalam Rum nyan ka leubeh le lom. Nyan. Ka. Dudoe geutaksim teuk, geubagikan huköm-huköm nyan. Pakon jeuet sampai binasa? Nyang peurtama, itawan ubena aneuëk-aneuëk inong nyang imeukawen lé awaknyan. Nyan saboh. Nyang geukheun taksim. Nyang keudua, kareuna ipoh ubena aneuëk-aneuëk nyang mereka lahirkan. Nyan taksim geukheun, geubagi-bagi huköm nyan. Nyang keulhée, kareuna dirampas ubena harta-harta nyang mereka kumpulkan. Dan nyang keupeuet, kareuna dibakar ubena hasil-hasil panen nyang mereka tanam, nyang mereka bercocok tanam. Nyan keuh. Ka. Di dalam geupeugah, faqad jama'ar Rumu ataupun jumi'ar Rumu fi hukmi syaqawah awalan. Nyan, bak qauluhu wasani di ateueh nyan. Wasani ai taksim summal jama'. Faqad jumi'a ataupun faqad jama'a, maka sungguh berkumpullah Rum dalam hukum kesengsaraan, syaqawah, tasyqa pada awal kali. Kemudian dibagi-bagikan akannya hukum. Geupeugah saboh-saboh. Ha. Ya. Dengan bahwa yang pertama, dijadikan akan barang yang mereka nikahi, ya, lisabyi, bagi ditawan. Nyan tawan nyoe kan syakawah nyoe. Jadi tawan nyoe afrad hukum syakawah. Benar kan? Ha, sengsara. Nyan saboh. Dijadikan akan ma nakahu bagi hukum syakawah, bagi hukum sabyi ditawan. Nyang tawan nyan bahagian ataupun individu daripada tasyqa, kamu nanya? Ha, kesengsaraan. Ka. Yang kedua, dijadikan akan barang yang mereka lahirkan bagi hukum teumupoh. Teumupoh nyan tasyqa cit, bahagian tasyqa. Hai sengsara. Ha, kebinasaan. Dengan dijadikan akan ma, akan barang yang mereka kumpulkan bagi hukum rampas. Nyan syakawah cit. Nah. Kemudian dan dijadikan akan barang yang mereka bercocok tanam bagi hukum membakar, dibakar. Maka setelah geuseubut, nah, sikalon geupeusapat, geupeusapat, nyoe keuh, geupeusapat padum-padum boh peukara nyang berbilang-bilang dalam satu hukum. Ya, geupeusapat lam saboh Huköm. Jadi, nampaknya meunoe. Nah, seuinan, seuinan, patéh pun inan. Faqad jama'ar Rum, ha. Jadi, rupanya bak Rum nyan, bak Rum nyan inan meuteumé padum-padum boh peukara. Muta'addud. Ya, sabab bunoe ada salib dan gereja-gereja keunyoe dalam bahagian Rum. Keunyoe kan? Nah, jadi, 'oh watée geukheun Rum, meusapat lah Rum lam saboh huköm. Pakon? Karena bak Rum nyan, iji cit jimuphom le, le cék lam Rum nyan. Sabab Rum nyoe kan saboh kota. Keunyoe kan? Rum nyoe saboh propinsi, Rum nyoe. Nah, adapun Khurasan, nah, nyan berarti kota-kota ubit-ubit dalam propinsi nyan. Nah, kan? Maka jelas, nyoe pun jelas, dalam Rum, iji na sesuatu nyang berbilang-bilang inan. Ipeusapat lam huköm keubinasaan, ka binasa Rum nyan. Berarti bak watée ikheun ka binasa Rum nyan, muphom di peue? Ka ipeuhuköm ubena bahagian-bahagian nyang na lam Rum dalam huköm binasa. Lheueh nyan, lheueh geupeusapat nyan geupeunyata saboh-saboh lom. Pakriban binasa dih nyan? Ah, geupeugah teuk. Oh, nyang peurtama, meunyoe bak surah aneuëk-aneuëk nyang mereka lahirkan ipeubinasa deungon cara ipoh. Meunyoe bak surah, berarti hasil-hasil panen nyang ka lheueh mereka bercocok tanam dipeubinasa deungon cara itot. Ka geupeugah? Nah. Teuh? Kiban, kiban, kiban. Bermula barang yang mereka, untuk itawan. Kon nyang leubeh paih meunyoe karena untuk beudakheun mangat meuteumé ilat. Kiban? Untuk meuteumé huköm. Bermula barang yang mereka tawan itu, bermula barang yang mereka nikahi itu sabit untuk tawanan. Sabab inan huköm bak sabi, ya. Huköm sabi. Bermula barang yang mereka tawan itu sabit bagi, alah. Bermula barang yang mereka nikahi itu sabit bagi ditawan, bagi tawanan. Kan? Sabab meunoe masalah jih, geuba ngon masdar sabi. Meunyoe sabi kan meunawan. Teuma meunoe, ka hana peue-peue cit adak geuseubut deungon beuntuk ilat meunan. Adak kon-kon nyang maksud huköm nyan beubeuntuk saboh kalam. Nah. Sebab nyang peureulée meunoe lé, walaupun bahasa jih geupeugét lagée nyoe, nyan teutap bunoe bi an ju'ila ma nakahu li sabbi. Nyang mana maksud jih nyan? Nah, geujadikan akan ma nakahu bagi huköm sabbi. Artinya, geupeuhuköm bak ma nakahu deungon huköm sabbi. Nyang huköm sabbi nyan, nyang sabbi nyan bahagian daripada syakawah. Ka geupeugah? Ha, nyan meunan maksud jih. Jadi, walaupun bahasa inoe hanya kan berbentuk syair, ha, walaupun bahasa inoe taboh keu ilat, nyang meukeusut kon nyan. Bahwa geupeuhuköm bak ma nakahu deungon huköm sabbi, saboh. Dan geupeuhuköm bak ma waladu deungon huköm qatli, dua. Nyang qatli sabbi nyan bahagian daripada huköm-huköm tasyqa bunoe, tasyqa jih. Nah, kan? Nyang keuneuk peugah. Nyoe beubeuntuk pujian, na peugah nyoe. Ipujoe keu sidroe-droe ureuëng. Bak Rom inan. Sabab nyang peureulée inan, nyang peureulée inan. Karena sulban wal biya' nyoe kon ata dalam Rom. Sabab Rom nyoe propinsi. Nah, salib-salib ata dalam Rom. Ya, biya' ata lam Rom. Kok jih leubeh saboh. Makanya meunan. Jadi nyang peureulée inan nyang keu bak Rom nyang peureulée inan. Ka sidroe. Teungku Helmi. Hah? Teungku minta. Cuci telepon. Hah? Bukan ya? Helmi, Helmi. Cuci telepon, telepon. Kenapa HP? Hah? Dia ibu. Wasani, bermula yang kedua, ka qaulihi, itu sabit seperti perkataannya pensyair. Qaumun idza harabu darru aduwahum au hawalu an-naf'a fi asya'ihi nafa'u. Hah? Nah, nah. Sadiyatun tilka fihim ghairu muhdasatin. Ya? Muhdisatin. Muhdasatin. Innal khalaiqa fa'lam syarruha al-bida'u. Ya. Ha. Ha? Nyang keu nyoe, nyang keu nyoe. Maka jih nyoe bèk beu tuléh makna. Baréh-baréh meunyoe jih tuléh. Sabab nyoe payah. Ha. Jadi ilôn pat teupunoh makna, lôn tuléh makna, tabaca jeuet lé. Sabab that payah. Meunyoe beu bak teumuléh, teungoh hék watèe mulang kitab. Akhirnya beu dok teumubuet. Keunan beu mulang, maksudnya keu Jumat mulang. Ya, bermula satu kaum apabila mereka berperang, niscaya memudaratkan oleh mereka kaum akan musuh-musuh mereka. Dan apabila menuntut oleh mereka kaum akan manfaat. Nyan. Bèk ilèe. Na iduek nyan, nyan fi zaidah nyan bak paih. Beutôi lom. Nyang paih meunoe. Apabila menuntut akan manfaat oleh pengikut-pengikut mereka, niscaya memberi manfaat oleh mereka kaum. Boleh apa? Iya. Pak woe? Hah? Oh, nyan keuh? Apabila menuntut oleh mereka. Oh, meunan. Nah, berarti apabila menuntut oleh mereka akan manfaat pada pengikut-pengikut mereka. Kon. Asya nyoe aulia. Aulia berarti bèk takheun pengikut. Hah? Kiban? Bèk takheun pengikut. Pat? Nyang keuh, bèk takheun pengikut. Tempat-tempat ikutan. Jeuet meunan? Hai, tak peue pengikut cit, cit. Atba peue pengikut, peue tempat taikot, cit, cit, dak lé, na kamus. Na makna tempat taikot. Meunyoe tabi' dua makna. Tabi' peue tabi'un? Tabi'. Cit dak kamu kadok nyan. Atba. Pengikut. Oh. Pengikut, pengikut. Nah. Pilih. Nyang qusima fil awwali sifatal mabduhaini. Baik na keunan boh kaum. Ila darril a'da wa naf'il auliya. Nyan bahasa ukeue. Nyan ta auliya sang-sang kon ureuëng-ureuëng nyang taikot. Lagée hi atba dengan makna aulia. Wali-wali. Memang taboh di makna atba ini bunoe, hana pucit je, ci taboh atba di pengikut. Ka. Apabila menuntut oleh mereka akan manfaat pada pengikut-pengikut mereka, niscaya memberi manfaat oleh mereka kaum. Nah, ka. Tilka sajiyatun, bermula demikian itu, demikian teuh itu. Meunyoe ipeumuprang dapat ipeumudarat musoh, saboh kaum teuk meunyoe ilakée bantu, meunyoe tayue bantu untuk pengikut-pengikut mereka, ibantu. Itu merupakan tabiat fihim pada mereka kaum-kaum tadi nyang waboh nyan. Ghairu muhdatsatin, bukan tabiat, bukan sifat yang baru. Tapi memang tabiat yang, memang satu sifat yang melekat tabiatnya. Innal khalaiqa, sesungguhnya akhlak-akhlak, syarruhal albida'u fa'lam. Bermula seburuk-buruknya akhlak itu, bermula seburuk-buruknya akhlak itu bid'ah, segala perkara-perkara bid'ah, segala perkara-perkara yang dibuat-buat. Artinya kon sajiah. Fa'lam, ketahui olehmu. Ya, cuba makna, cikheun makna nyan, culang makna bait nyan Teungku Yatim. Culang makna. Keunoe ka duek meunan lôn keunoe. Bèk lalè. Bèk tapeubuet aneuk miet lalè. Keunoe duek. Nyan. Kiban nyang keudua tadi nyoe. Nyang keudua berarti nyang pertama geupeusapat padum boh nyang berbilang-bilang lam saboh huköm. Kemudian geubagi-bagi itu huköm. Nyang keudua, teuh kiban, geubagi-bagi. Nyang geutaksim. Lheueh geutaksim, dudoe barô geupeusapat lam saboh huköm. Keunoe duek. Teuh inoe, sikalon. Inoe dua boh kawöm. Ka nyan, saboh kawöm, apabila awaknyan imuprang, maka pasti talo musoh jih. Nyan saboh. Nyang saboh teuk, saboh kawöm teuk, apabila tapeugah kabi bantuan keu peungikot-peungikot, pasti dibantu. Apabila menuntut oleh mereka, nah, nyan kan ka hana mangat mereka menuntut. Apabila menuntut oleh mereka, pat geutuntut oleh mereka ka manfaat, pat tuntut pada pengikut-pengikut mereka, nampak ni kiban? Meunyoe lakée bantu bak awaknyan. Ha. Nyan kan hana mangat. Menuntut oleh mereka akan, ata nyoe kan teungoh geupujoe nyoe, geupujoe dua boh kawöm. Ya. Apabila menuntut oleh mereka, menuntut oleh mereka, wa talabu naf'a, menuntut oleh mereka akan manfaat. Ya, atba'ahum wa ansarahum. Kan, fi asya'ihim, ai atba'ihim wa ansarihim. Hawalu. Atau apabila menuntut oleh mereka akan manfaat, akan beri manfaat. Menuntut oleh mereka akan manfaat pada pengikut-pengikut mereka dan pada ansarihim, dan pada penolong-penolong mereka. Ansar penolong, peue nyang menolong? Hah? Penolong ataupun nyang menolong? Ataupun dua. Dan pada penolong-penolong mereka, niscaya memberi manfaat oleh mereka kaum. Nah, kiban? Memberi manfaat oleh mereka kaum, kan? Hah? Hanjeuet dipat nafa'u boh baréh lam kitab. Lam kitab Mutawal. Hah? Buka, buka, jeuet cit. Jeuet cit. Buka. Apabila mereka ituntut, meunyoe kaum nyan ituntut manfaat. Pat ituntut? Bak aneuk buah. Apabila awaknyan ituntut manfaat bak aneuk buah, ka, maka aneuk buah nyan ibantu. Ka. Maknanya na beuntuk pujoe nyan. Pujoe nyan. Hai pane pujoe lagèe nyan? Nyang tapujoe aneuk buah. Kon, nyang ipujoe kaum. Inoe na dua boh kaum. Talo lawan. Meunyoe lakèe bantu bak aneuk buah, ibantu jih. Pane pujoe geuh nyan? Meudeh bunoe, meunyoe ilakée bantu lé aneuëk buah, ibantu. Nyan ka hana tunyok nyang keu pujoe nyang lagée nyan. Ka bak aneuëk buah preman. Nyang keu, meunyoe naf'ul auliya nampak jih kiban? Ibi manfaat keupada meunoe nampak jih. Ya. Pemimpin. Bos-bos awaknyan. Ijok manfaat keu bos-bos awaknyan. Nyan deuh nyan, peue takheun nyan, peue takheun jih bunoe, peue takheun. Jadi asyiak nyoe kon aneuëk buah nampak jih. Jadi makna pengikut, pengikut-pengikut mereka, artinya aulia-aulia mereka. Bila menuntut oleh mereka akan manfaat bak pat, bak bos-bos awaknyan, maka nafa'u, memberi manfaat oleh mereka pun. Ha? Ha, ha, ha. Ureuëng beubangga-bangga droe jih deungon le peungikut. Maka deungon le peungikut nyan jih meurasa terpuji. Le peungikut. Beutôi, nyan le peungikut. Ha? Lakée peungikut. Lakée sesuatu bak peungikut, ibi. Kiban haba bunoe salah saboh seubab bangga-bangga deungon ramé peungikut. Hanya haba phon. Ramé peungikut. Ha, peue teuma? Ibi lé peungikut. Hayeue tanyoe meunan. Pui peugah. Bék klik, biasa aneuk muda keunan peukaru. Ya. Lheueh nyan ukeue lôn kalon. Nyan hai Teungku, tilka, nyan, sajiyatun. Nyan sifeuet nyan meurupakan saboh sifeuet nyang ka meuleukat. Meudeh meunoe nyang mangat, nyang mangat. Ya. Apabila saboh keulompok, apabila awaknyan muprang talo, nyan meunan ka teubiet meunan. Nyan sifat meuleukat nyan. Nyan ban tiga awaknyan. Ya, artinya kiban keukuatan awaknyan begitu kuat seolah-olah cit lagée sifeuet tabiat. Talo lawan. Saboh teuk meunoe. Apabila ilakée bantu, jadi meunoe, watée geuboh empat hawalu bak ibadah nyoe. Au hawalu. Ada geupeugah deungon huwilu. Ya, sama mangat bacut. Apabila dituntutkan akan mereka jok manfaat, yaitu kepada pemimpin-pemimpin mereka, nafa'u, niscaya mereka bi manfaat, bi bantuan. Ya, bah meunan nyang mangat. Ya, cit eu taat lé dalam Syekh Google. Kadang tu na geupeumakna nyang mangat syair nyoe. Cit eu dia. Ka yatim. Bék teungeut kaduek beuneh lôn péng blok gua nyoe tu. Cit, cit eu taat bak Google. Hana pakèk? Hana kupon? Ha? Hana pakèk? Hana? Ha, cit kalon. Na pakèk dua, dua pakèk lé MB tu. Ada bak Google betul tu. Hana. Dia kan, tanyoe kon na pikiran droe tu, oh, takalon, oh, nyoe timang. Sabab meunoe, kadang-kadang tu meunoe, kadang-kadang tu na ureueng nyang peugöt makalah ladôm. Jadi kan keuneuk boh makna-makna nyang mangat. Atau singoh, oh, idéh na goe cit nyan, keunan terjemahan jih, terjemahan surat idéh. Tu ulôn. Terjemahan Jawa na. Nyang peureulèe makna, dan gimana boh makna nyan bukan. Jadi, nam tupak lé rot toh na pujoe nyan. Jadi, awak nyan sifeuet meunan nyan sifat tabiat. Ha, kon sifeuet nyang peuna-peuna. Innal khalaiqa, sesungguhnya akhlak-akhlak, Seburuk-buruk akhlak, itulah akhlak nyang tapeuna-peuna ka lheueh meulekat. Ha, nyoe karena HP ka geucok, meunyoe hana tajumot-jumot tamulang, hana geujok. Ka hana geujok di HP enteuk nyoe. Ha, nyan itamong dalam syarruha al-bida'. Peuna-peuna. Bèk meunan. Beusifat meulekat. Ha. Nyoe, bèk teumé HP keu gobnyan. Keumah, ulalé geucok HP tanyoe. Beureh kan? Ha, nyan keuh sifat nyang hana meulekat. Jadi, seuteulah bunoe ilèe geutafsir, kan, dudoe geupeusapat bak saboh huköm teuh, bak kheun tilka sajiyatun. Nyan inan geupeugah. Nyan taqsim wa jam'u. Ha, taqsim wa jam'u. Ha. Lheueh geupeugah rincian, lheueh geubagi-bagi, dudoe geupeusapat bak saboh huköm.